Bien-aimé, tupendane, tutembea mboga wa Mungu, njo tutaona mkono yake. Tongopa Mungu mu mambo yote. Haleluya. Pasteur Dieudonné. Jesus. Suga utawala Mungu. Ya Yesu tunakuomba. Jesus. Sisi tupendane ndugu mupendwa. Tupendane Kongo muzima tupendane. Ndugu mupendwa. Tushikane mkono kwa mkono. Bien-aimé, Biblia inatuambia sema tupendane, tuacha chuki. Chuki haina mzuri ndani ya maisha yetu. Bien-aimé, tufuata njia ya Mungu. Haleluya. Yoka. Chuki ni ya nini bien-aimé? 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 Oh, chuki ni ya nini? Chuki ni ya nini bien-aimé? Mama, chuki ya nini we? Tupendane mugaji ya Mungu. Tupendane sisi zote. Tuamane mkono kwa mkono. Mama, chuki ya nini we? Chuki napomonaka. Chuki mama yake, chuki baba yake, chuki yake. Jiweze bila gumagunini. Hey we jugini ya nini? Hey we jugini ya nini? Hey we jugini ya nini? Acha nikwambie ndugu wangu tupendane. Acha nikwambie ndugu wangu tupendane. Aka Zambia.